সময়ের মধ্যে আমরা যদি দাঁড়াইতে পারি, যেমন আজকে আমরা চাল তাদেরকে ওই কিছু বাজার করে কিছু পোশাক দিচ্ছি, আগামী দিন আমরা দেবো। এবং এরকম আমরা চেষ্টা চালাই। Kokborok buji na na? Acha. Omo to chwng kwrwi pailaikha. Haibo romdi. Romdi. Ei, oro 25 kg mai tongo. Bujkha? Nwng to ase, ha? 25 kg chawla ase. Aste aste kore kom kom kore khao. তোমাদেরকে দিচ্ছি কেমন? এটা সোলারের চাল, এই চালটা করবো। ধরো, ধরো, তুমি ধরো। ধরো, ধরো। তারপরে এটা ধরো, এটা ধরো। এটা চাল তোমাদের। তারপরে এটা ইয়ে তোমাদের। আর এগুলি সব তোমাদের আজকে বাজার, আলু, তেল, কাঁচামরিচ সব এখানে দেওয়া হয়েছে, কেমন? সাবান টাবান সব দেওয়া হয়েছে তোমাদের, কেমন? তোমরা ইয়ে করো। আর এই তোমার স্যারের তো চিকিৎসা তো, সব তারা ইয়ে করবো, হ্যাঁ? আর আমরা স্যার থেকে এই স্যারের আরো Ranju, tai chini Disen, tai chini Rajkumar. Chwng puila no nukmani hwnkhe kaisa WhatsApp ni bisingtwi bongni photo no post khaijak kha. Post khaimani no chwng nugwi, bishes khai chini belai maya gwnang, chwng koyek din age nukha chini Ranjit babu dophani bagwi samung tangwi aswk bisi kolokma phai tangwi phaimani tabuk tangwi tongkho. Obono nugwi nai ang nijebo khao nangkha, angbo bebosta khaina hinwi tongmani jorano chini takhuk Rajkumar sakha, "Sir, sir Ranjit bai salaikha, bo kaisa bebosta khai tongo." Jehetu elaka o kwbangma omo hai borok nok kwrwi kosto khai tongnai kwbangma tongo, buma bupha kwrwi khe amtwi rok. To omo haino kaisa family chwng manphaikha, bo borok kha Munda, borok bo chwng haino ST. Borokno chwng onek somoyo khub mokol, mane, tamne bwkha chikon bai khe bongno kuli rok phano. Kintu borok tabuk borok kuliya, borok khe Hindustani. Hindustano tongo, borok bo haino chini bubagrani amalono, bubagra songno borokno kintu tubu. Bubagra songno borokno samung rwo. Omo hai khe borokno chwng chini borokno je naimani hai, borokno bo chwng omo hai khe ma naio. Hingkhe tini borokno je oro tongthaini bagwi je bebosta kha rikha, obono chini bwkhao tongthogo. Tini bwswk kha gwnang wngwi tini oro phaiwi, oro tin kwbangma paiwi, siklarok aswk tongthothok khai oro nijini jotto bai, jottono to oro chanani, diboni chana borokno bebosta khaikha. Oro ek puisa nangyawino borokno to tin lebar rwlaikha. Omono chini society ono, omono chini dophao. Chwng jodi jotto kamini amchaini siklarok omo khe banchikha, mane bachai phailaikha hwnkhe, kha gwnangrok bachai phaikha hwnkhe, chini dophao omo hai khe nok kwrwi khe bo tong manglak, tongnani kok ya. Sudu sorkarni uporo simi nirbhor khaiwi, sorkarno tangwi ma riphainai hinwi nok jodi buphang tolan tongkha hwnkhe, borok bahai khe banchi manai ba. Aboni bagwino mono hwno society, mono hwno somaj, mono hwno dopha. Mo Tiprasa dopha, chini bishes khe chini bubagra bo maya gwnang. Taklaini mo thangnaini chongmarini pore chwng nukjakha. Aboni swkang bo chini bubagra kebo machaya, kebo atkok tongkha, kebo bideso phaimaliya. Bo chwngno jebabe chwngno lama je phunukmani, o lamao no chwng kino tabuk himlai tongkho. Tini ang MDC hisabe ya, tini ang MDC wngwi phano ya. Tini tamni chini ei Ranjit babu MDC wngya phano public bai touch, public ni apod bipod bebak no khobor naharwi bo jora bor thanang khapunglai tonglai jao. Aboni loge loge chwng teibo koina muchungo. Chini joto jebabe chwngno lama je phunukmani, o lamao no chwng kino tabuk himlai tongkho. Tini ang MDC hisabe ya, tini ang MDC wngwi phano ya. Tini tamni chini ei Ranjit babu MDC wngya phano public bai touch, public ni apod bipod bebak no khobor naharwi bo jora bor thanang khapunglai tonglai jao. Aboni loge loge chwng teibo koina muchungo chini dophani siklarokno. Tabuk chwngno je ekta slow poison riwi nai, chwngno je ekta maron moron bedi ekta ruk ahai je drugs. Chini somajo drugs bai chwngno je dongso khai nai tongmani. Bwskangni tai 20 bosorni pore chini somaj tamo wngno bui to kusubui chai tongo chwngno. Mo khe tai second dap ni kusubui tong tong. Chini jotto sikla rokno drugs chariwi chini dophano, Tiprasa dophano paithakni lamao twlangna nai tongkha. Oboni bagwi bo chwng jottono kha thansa khlai chwng bachana nang tong tabuk. Jotto amchaiono drugs birodhi chwng songma tangnai. Bazaro jara ani guardian rok, ani ma pha songni soman rok, ba ani soman rok, kam nogo khibiwi jara tas thwng tongnai rok, bongno bo jara jandi munda thwngwi koyekjona khe lab wngo, kintu tei pura somaj abo tok Tiprasa bari kwbangma wngwi tongo. Aborokno bo jottono mokol kaisombwi bondo khaina nang tongo. Boni bagwi wngya khai chini imang, chwng je imang nugwi je bwskango phaimani abo imang lamao no kwmai thangnai. Boni bagwi tini hai o jorao oro Ajit bai Rajesh borok takhungwi borokni kaisa lama kwtal nukha borok. O lama kwtalno chwng tini phunugwi phirogwi rikha bongno. Borok samung tangna muchungjakmani tangrinai. Borok porina muchungmani chwng saka bongno chwng free. Obo hai khe chwng porinai, hoito taklai year hoito oro tong situng. Khali no hoito khe chwng bongno twlangwi six o, jehetu khali six o wngnai. Chwng jekunu school o bongno twlangwi, free school o twlangwi chwng bongno borti khlai rinai. Ontoto aswk jora twi chwng kok rimano. Omo hai teibo kwbangma tongo chwng. Ek songe jotono chwng chubai mangla. Je mansak chwng chubalainai, mo kaisa society ni lam kwtal. O lam kwtalo jotono himnani bagwi ang jotono kok rwkha. Kami amchai rogo khe guardian kwrwi, buma bupha kwrwi pori maya, tai thik mote ma chaya, wngthai hai cherai rokno khe bini hai khe chubana. Chwng abo twi rokno borok jodi chubachu sankha khai, kebo bini kaka bai tongo, jemon Subul chini bini kaka bai tongo, chwng bono saka nwng ja nangmani phaidi, nongno chwng porinai borok bini kaka songbaino tongnai. Kami amchaini amtwi porina muchungnai chwngbai jodi jogajog khaikha hwnkhe, ontoto chwng bongno je mansak chwng chubanai. Ontoto machaya manwngya ba pora suna khaijakya amtwi borokno chwng chubana bagwi chwng ready.